Больницӑсенче пушар тухни уйрӑмах хӑрушӑ. Хӑшӗ-пӗри ҫын пулӑшӑвӗсӗр пачах утаймасть. Ҫавна май сиплев учрежденийӗсенче ӗҫлекенсен кунтан куҫ хупса тухма пӗлмелле. Чирлисене ҫӑласси вӗсен тивӗҫӗ-ҫке. Пушар хуралӗн ӗҫченӗсемшӗн те кун пек объектсем уйрӑмах йывӑр шутланаҫҫӗ. Хӑрушӑ самант сиксе тухсан кӗске хушӑра пулӑшу парас тата пушара сирмелли майсене тӗпчес тӗллевпе Шупашкарти клиника больницинче вӗрентӳ иртрӗ. Халап тӑрӑх пушар больницӑн компьютер центрӗнче тухнӑ. Тӗтӗм иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш хутра сарӑлнӑ. Ку инкек пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратаканнисен йышӗнчен. Больницӑра утайманнисем тата уксахлакансем йышлӑ. Ҫитменнине ҫӑлавҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх тӑхӑр хутлӑ ҫуртӑн планировки ҫав тери кӑткӑс. Кун пек чухне ҫӑлав техникисем те йышлӑрах килеҫҫӗ. Пурӗ вунӑ машина, иккӗшӗ автопусмапа. Больница ӗҫченӗсем 53 ҫынна эвакуациленине пӗлтереҫҫӗ. Сӑмах май, кунта тӗтӗм кӗмен картлашкасем пур. Апла пулин те ҫуртра икӗ ҫын юлнӑ иккен. Ҫӑлавҫӑсем хӳтӗлев хатӗрӗсене илсе вӗсене ҫӑлма кӗрсе каяҫҫӗ. Пӗрне алӑкранах илсе тухаҫҫӗ, тепри вара пӳлӗмрен тухаймасть. Ҫӑлав валли пӗр ҫул ҫеҫ, чӳрече. Эппин автобусма пулӑшӗ. Ҫуртран пурне те илсе тухсан пушар хуралӗн ӗҫченӗсем ҫулӑма сӳнтерме васкаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вӗрентӳ ӑнӑҫлӑ иртрӗ тесе хак пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.